Oh, udah penghulu. Bego lu. Baik. Hei! Ini hari gua mau yang kapan cerita. Kalau kata juragan gue, hilang tradisi dimakan zaman. Budaya asing, sebang-abang. Masuk ke tempat juragan gue kudu sopan. Jangan rame-rame bikin ngagetin. Apa? Kaget dah lu. Apa kagak ngagetin? Bang, sebelumnya ayah mohon maaf bang bila kata kedatangan ayah nih bang ame bang Luki ame orang tua bahasa rombongan. Kurang enakin di hati saudara semuanya. Sebelumnya bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame bang Luki ame orang tua beserta rombongan bikin ngagetin ayah sekeluarga bang minta dimaafin. Lu ngomong apa? Minta dimaafin. Bang Luki jauh-jauh kemarin cuma minta maaf. Ada season keduanya. Dia mau masuk ke dalam. Iya. Bang, sekali lagi gue bilangin sama lu. Jauh-jauh kerawa buaya. Tentu jauh kerawa kemiri. Juragan gue kepengen tahu, kepengen tanya. Maksud aku lu rame-rame datang kemari. Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Hah? Nih ayah datang ame Bang Luki ame orang tuanya udah barang tentu ada maksud tujuan. Jadi Bang Luki sama Babe tujuan. Iya. Tujuan apa gue pengen tahu? Lu tanya sendiri. Ini konyol nih. Ya lu tanya dong. Lu kan dibayar, bego. Ada bener-bener. Lu ngomong-ngomong. Bang Luki, mau ngapain kemari? Nggak dibayar, Bang. Mau ngapain Bang Luki? Oh, Juragan lu ngantongin handphone. emang kenapa? Tuh gemeteran. Barangan lu. Mau ngapain lu? Lu udah menghina juragan gue. Biarin juragan lu bukan juragan gue. Ya kan bayarannya sama. Lu lagi. Diomongin. Diomongin lu. Mau ngapain? Lu lupa pantun gue tahu lu. Kalau tuh lemari kagak ada kuncinya bang. Buru-buru bang, ini pagi abang gantiin. Ah, Kalau bicaranya perempuan udah ada yang punya. Nih kalau juragan gue demen siapa yang mau ngalangin? Wah, Bang Luki ngotot. Iya. Pengen dapetin anak perawan juragan gue. Cintanya mentok di gang kecil. Biarin aja. Hei, ini hari gak mau cerita. Udah ada penghulu. Nggak mau lama-lama. Betul. Hei, hujan dulu datangnya musiman. Terus? Biasa datang pada bulan Asyura. Kalau Bang Luki pendek pelaminan, lu ke juragan gue punya awalnya. Mana kok mau lihat? Lu maju. Ini kambing kacang. Ini beneran. Bang Kobra. Maju, Bang. Ayo Kasih Bang tahu. Kobra bilangin Bang Kobra. Ngatin gua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gua sopan banget ya gua. Bang, bulan rawe jangan dihitung baca rawi, ini kudu pelan-pelan. Aneh malu ame harwe Bang Pitung kalau anak Betawi nggak bisa ngaji, nggak bisa main pukulan. Orang Betawi. Musik. Joget dong, joget. Joget dong. Balik Bang Luki. Enak aja dapetin mantan gua. Nyuruh apain? Nyuruh balik. Lu mau ongkosin segitu banyaknya? Duit lo dulu. Gua bener. Bang, ikan bawal ada di kali. Abang jual terpaksa saya beli. Bintang sawan awan hitungin beribu satu. Berapa banyak di sini punya jagoan? Nih terpaksa centeng-centeng Bang Luki yang bakal satu persatu. Maju bang. Maju balik maju. Yang main sepuh. Bang. Jangan bener-bener keingetan tuh. Dengerin nih bang, cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap langsung ditangkap. Nyanyi bego. Ngapain pantun? Pantun. Bilang dong kalau pantun. Oke latihan datang. Pacaran mulu. Lagi disebut lagi. Kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu harus tahu karismanan. Kalau mau tahu nih jawara, nih gua kasih lihat punya permainan. Gua Ultraman belum ngopi. Stop. Cukup. Lu kayak kambing mau kawin. Gue kalau udah nyolot kayak gini. Jangan kata lu. Polisi tidur gue melin diem. Polisi tidur. Gue melin diem. Tolol. Lu mau apaan? Gak julukan bego. Kalau bener gue ketangkep PA. Lu Lu kurang ajar lah bego. Lu nya. Lu lawan siapa Mana jagoannya? Nah, iya. Ya gue bang. Ya lu. Ya lu kagak ngeliat. Percuma mata lu dempet. Gitu. Kacamata bego, kacamata. Bang ajar lu. Pegangin. Dosen itu. Ini udah mencernakan nama baik gua. Hah? Cernaan. Emang udah ganti? Oh, udah ganti. Kenapa lu ngotot-ngotot? Ya kenapa? Mau ngapain lu kemari? Ya kepo lu nanya mulu. Ini gua nanya. Ya lagian nanya doang belinya kagak. Emang lu jualan nih? Lu nggak lihat tuh belakang lu sisaan sapi kemarin. Lu ngomong jangan sembarangan depan juragan. Tali mana tali? Tali, tali. Terkenal di TV. Main sinetron di RCTI. Sinetron apaan? GGS. Oh ganteng-ganteng serigala. Gendut-gendut sialan. Gua periu. Emang salah. Bego deh, kurang ajar lu bego. Lu belum tahu siapa gua. Siapa? Lu belum tahu? Belum. Gua bapak lu bego. Lu gampang bang. Lu gampar adek gue sialan. Main-main. TV gua merah. Gua lupa kan tuh. Lanjut. PA lu. Ngaku-ngaku bapak gue. Enggak, lu abangnya. Nah, adek gue lu. Nah, adek lu. Iya. Dia ponakan lu bego. Lu anak gue. Kan lu abang gue. Wah, gendut. Gua Masya Allah. Apa nih? Kagak sakit gue bego. Payah lu. Nih, Belum penyok. di sini doang bapak sama anak diadu. Ya, yang penting kan dapat duit. Iya. Lu nyautin aja. Lawan. Gue bonyok. Ya lagian lu kemarin disuruh kerja, lu kagak mau. Bego kerjain. Kemarin disuruh kerja dorsing, lu nolak. Dorsing apaan? Dorong-dorong singa. PA. Lu dorong singa, gua belum dorong, gua udah dimakan. Mati. Lu mau jadi anak yatim? Ya biarin kan emak gua punya papi baru. Lu anak kurang ajar lu. Tenang bang, bini lu gua kawinin. Lu jual lu mau ngapain kemarin? Nganter juragan gua duduk di bangku persalinan. Aduh, lu gampang. Lu bego, persalinan. Juragan lu beranak, PA. Lu kurang ajar. Yang lu tampar lagi adik gue. Gua bonyok. Tenang Udah, kali nganter juragan tambahin. gua duduk di bangku pelaminan. Aminannya gua patahin. Gambar, Gua hancurin. diubin, Gua injek-injek. gua masukin ke rumah lu. Emak lu lagi sakit. Ya biar aja mampus. Gua bang, emak kita gede mampus. Lu apa sih? Bego lu. Nenek lu bego. Udah, kata dia kalau masalah duit gue nggak dianggap kan. Bukan masalah dari nggak dianggap, lu kurang ajar amat lu. Bego mah gua mampus, tolong malu juga. Neneknya dia. Lu ngajarin bego. No. Lah terus gimana? Lawannya. Sekarang gua nggak mau main kekerasan, gua mau main pinteran. Kalau lu ngajakin gue main Lah pinteran, iya. pinteran apaan gue pengen tahu. Bahasa Inggris gua tahu. Ya percuma keluarga kita orang Asia. Lah, siapa? Emak kita orang Bulgaria, Lu, Bolivia, gue. bol ayam. Kebanyakan aja bego. Gue aja. Lu demen banget. Udah, udah, apaan? Bahasa Inggrisnya ayah apaan? Father, Ibu, mother, kalau 20 keluarga apaan? kalender. Kalender sih. Udah keluarga banyak, kecuali keluarga doang baru family. Oh gitu. Ya iyalah, kan gue mau tanya, kalau Apaan? keluarga, satu keluarga nyanyi apaan? Happy family. Salah, Apaan? familis. Penyanyi dangdut. Ya biarin, yang penting dia bisa nyanyi. Sekarang gue mau tanya sama lu. Apaan? Ada monyet di pohon pisang nih. Mau nyari makan. Di atasnya ada ular, di bawahnya ada buaya. Lu tanya monyet. Wah, Yang tanya gue. Ke bawah, Ada buaya, ke atas, ada ular. kemana lagi? Nah, lu punya utang nggak? Banyak. Banyak. Ada utang lu nggak mikirin monyet. Ya, yang ada aja. Eh, gue mikir utang waktu sekolah, bego. Ya, apaan lu? Kemarin gua minta Dah, beliin tutup kertas sampul, malah kertas nasi lu beliin. Ya kan sama-sama coklat. Ya peminyak, Beon. Ya udah, lu tutup. Eh bang, Apaan? orang hitam bang tempel koyo, Apaan? berantem yuk. Bas. lu masa, Pak? Ini toh. Masa dong. Gua bayar 35 tuh. Baru tambahin. Pasang lu. Tepuk tangannya dong, Bu. Nah, gue baru beli. Pegangin. Jangan. Pasang. Iya nih. Awas, awas, minggir, minggir. Kesel gue. Ada gua kesel sama lu, gampar juga. Ngeles dong, ngeles. Buang, udah lepas. Goblok. Dari duit begitu amat sih. Wah, ya uban makin banyak aja. Mikirin dia. Anu uban, ini bukan uban. Apaan? Embang jambu. Ludahin nih, ludahin. Ludahin. Udah kanyang. Wah, ah. Lame-lame ini hari. Ogah, gua takut. Biar gua ngadapin. Kurang ajar lu. Eh kasih masuk lebih baik. Oh, lu mau bikin runyam? Iya. Eh, buaya dalam telaga. Itu buaya bakal mati dalamnya. Eh, lu anak muda di depan gua, tentunya jangan banyak gaya, banyak laga. Sekali nginap bisa mati, bisa hilang nyawanya. Eh kakek pakai lame-lame bang pelite sembunyi hitam dipasang buat nerang. Terus ini hari Minggir, jangan minggir, banyak Neng, pelite. minggir. Kita buktiin siapa yang bakal menang. Eh, Awas, takut kena golok. bas, bas, eh, ha, eh. Bas, bas. Jangan anak yatim, bang, anak yatim. Anak yatim, dia mau ulang tahun. Udah gimana dah bang? Lu gimana aja? Terus mau gimana lagi? Gua bilang jatuh. Kenapa lu? Lu mau ngelawan? Lu diam. Gampar lagi gue. Ini hari gua udah marah. Jadi Lu mau apa? lu kasih masuk lebih baik. Dadah, gua kasih masuk. Terus Belum dibayar. Gue. Buka lagi bajunya. Diam lu. Kalau buka lagi. Pegangan. Buset. Pegangin. Ini hari gua bilang sama lu. kenapa? Di sini andai kata tumpah darah siapa yang tanggung jawab? Tenang. Tenang-tenang aja lu. Rumah sakit apa? Tahu. Gua pengen tanya, Kenapa? RT-nya mana? RT mana RT? Ada air, ada air. RT! Si Kamina lu, si Kamina tuh. Eh, ini gimana sih nih? Kebo sama kuda ngamuk tuh. Orang berantem ditontonin. Bukan Tom and Jerry. Lu pulang. Kakek bakal pulang. Hei! Kenapa? Lu kenalin nama gua Rojali. Hah? Kulit hitam, matanya jeli. Terus Musuh gak pernah gua cari. Tapi kadang-kadang gua duluan yang lari. Gua pikir yuk. Pulang! Kakek pulang begitu aja. Betul nggak? Pergi deh. Eh kok keras ini hari. Kata pelotot. Eh bang kentang bukan sembarang kentang. Eh kentang diambil dari kuitang. Hah? Eh coba-coba di sini nantang. Gue masukin ke kurung batang. Muke lu gue tutupin kutang. Lembek lu tau kali. Pantun panjang. Iya. Eh, gua juga punya pantun panjang. Kenapa? Mendingan di kebenaran baru Jadi daripada kebenaran lama. terus Mendingan kebenaran lama terus daripada kebenaran baru. terus Mendingan kebenaran baru daripada kebenaran lama. terus. Mendingan Udah mati. Lagi apa sana sini. Gue kayak naik M11. Jadi Hei, Kenapa? lari-lari di siang hari. Kembang belum sejumat. Terus Dari tadi gue dimari, gue jongkok diri. Gue jongkok diri. Cuma berantem yang gue cari. coba jongkok. Bego. Aduh, nggak boleh. Ya, biarin aja. Udah cepetan. Eh kalau begitu jangan pakai rame-rame. Oh, lu kasihan sama lu. Ini jadi aja. Siapa mukul? Lu yang pukul. Lang nangkis. Jadi. Gue bego tidak sampai bego. Sapi banget. Kawan ya. Ada satu. Sabar bang, sabar. Sabar bang, sabar bang. Sabar. Sabar ya. Udah bagaimana bang? Bagaimana jatuh pegang bego? Cari tambahin bang. Apaan lu? Udah jatuh saya. Gue gak capek. Udah bang. Lu tetep pengen masuk kan? Hei, lu gak sebang itu dapetin anak perawan juragan gue. Sekira tahu yang namanya orang mati lu kudu sholatin. Terus? Jangan lupa lu kirimin doa. Tadi berantem secara pertama udah beri. Tadi masih secara kedua. Sebutin Pak Ustadz. Lu pengen tahu secara keduanya? Bangka.